tugarutse muri shampiyona dufite ingamba nziza yo kwitwara neza yo guhatana. Mu by'ukuri uru rubyiruko ruri aha ngaha ni abana 90% ni abana bavuka mu karere ka Kirehe. Impamvu nuko tuzi ko mu karere ka Kirehe ku rwego rw'igihugu ariho haba igicumbi cya volleyball. Mu by'ukuri twabonye inyubako nziza ku bufatanye bw'akarere, komite nyobozi ya ekipe, twiteguye neza cyane ko dufite abana benshi bavuka hano, bafite ishyaka ryo kuzamura impano zabo, bafite ishyaka ryo guteza imbere abakinnyi 60% bari mu rwego rw'igihugu, usanga abenshi bavuka muri Kirehe. Ikipe ya Kirehe yagize amateka meza mu myaka yashize, aho yabaye ya kabiri ku rwego rw'igihugu, itwara igikombe bita ngo ni Karedase. Byatweretse yuko muri Kirehe hariho impano nyinshi z'abana bazi gukina volley, bashaka gukina volley, uko tuzi ko muri weekend dufite umukino wa polisi. Ingamba no guhatana, ingamba no kwitwara neza, ingamba no gutsinda. Ishema rya mbere no gutsinda match ya mbere.